Arvin litsu sete nalo seketiasu timu kwa tiama abama izan zabu ajisute kwa nyunya kuso mukone kwa bi seila pe idokane shishina kwa dojiwa nyungo haman tsukunyu ntun tsunu ko sibahen ko unama sesetonya lokato unsli tu li tsu tsu kwa bi ngwa tsu kwa chi masungu za yili wate jisuna sajuna kama bi sanyutinu nya shikwa bi seila na Kamabi duja poila si juga gemunama maminya Jerusalem kwabi utusi imi kwabi soshi soji ajite jagunama toikwa botalo nuwanya tumya shibu sijamujasu ngalo nana ngwa babali jamutama hanya ngwali nuwate tsifulango golu ngaimi tesikwabi lama wanyama mamutapo lopekwa funya bealo amukamanya wusayudo shudokwabi ngalo sipa yesu jisunya romine sozate amyachi ninama wunyu suizosu mine sozate junama biu mine kwa yilama ngalo sipa yesu jisunya wusatiro ngaimi romine sozate akuchi ninama wunyu mine kwa akuchi shadu mudo todo sunu inya shama ngalo sipa yesu jisunya mine kwa ye lama ji kwa romine sozali yite sham shache yisini lebodu tesi kwa tete kusini shama ngalo gomanya romine sozate akuchi ninwa mate silidu mogama ngalo ro sipa yesu jisunya shikwa bi zai sei la kane mokwa te sikwa de jisini sishema wusate ye la tsini miyama ngalo romine sozate nunili mi namabu sipa yesu jisunya athenga mi magama ngalo ro tinili yamami ro doja chuyaji yoyi kama mi ajinya sipa yesu jisuli magama nuni kwabi yoyi namabu amyachi yanchamate ro nini sishetu kwa begtama maglama ngalo sipa yesu jisuli magama nuni rusini romi yanya amyachi vama mi aliushi shadu mudo tozola aliushi shivu tozola ngami Jama mi kwa setwanya waliama rinchi ro pe mwangu kulingama wunya sipa yesu jisuli maglama nunili rusini ro doja chu shatu chu yu yama mi ajite sipa ne kwa le jusini ro soshunama setu jile bi ajisute segwa guflangu na lokuru glasu ajisute aku shamuwa